Ring rahina Buda Kliwon Matal, Pura Buk Jambe, Desa Pakraman Mas, Ubud, Gianyar, ngamargiang karya mlaspas petapakan linggih Ida Betara sane marupa barong bangkal miwah macan. Kalih petapakan puniki ngawit kabecikang saking rahina purnama ketiga, bulan September warsa 2017. Pura Buk Jambe pinaka pura dang kahyangan sane kempon pamaksan krama Desa Pakraman Mas antuk 52 KK, preti sentana Bendesa Manik Mas miwah Brahmana Mas sajebag Bali. Manut manggala prawataka karya I Wayan Muka, petapakan linggih Betara ring Pura Buk Jambe kawentenan ipun sampun kaon. Krama pangempon Pura Buk Jambe raris igum mecikang petapakan Ida. Tapakan kabecikang ngawit rahina purnama ketiga ring bulan September sane sampun lintang, antuk nganggen lakaran marupa taru pule sane kaambil ring Pura Taman Pule. Wenten kalih petapakan linggih Betara minakadi barong bangkal miwah barong macan. Petapakan puniki kakaryanin panglingsir Puri Ubud, Cokorda Raka Kertayasa miwah Jok Siyadnya. Barong macan sareng barong bangkal sane sampun wenten, nah nika kawentene sampun rusak. Nenten kangkat kangge sakadi ring Bali sampun kaon pisan, inamkan lebih saking 200 taun, nggih, nika sampun nenten prasida kangge, nika mawinan majalaran antuk parum ring pamaksan, kasarengan antuk Bendesa Manik Mas sajebag Bali, kasarengan antuk Brahmana Mas taler sajebag Bali, nika ring parumne punika medal pikayun-pikayun jagi mecikang petapakan Ida Betara. Kelian pamaksan Pura Buk Jambe, I Nyoman Windya maosang, sasampun kalih petapakan puniki puput kabecikang, dudonan karya kalanturang antuk mlaspas petapakan barong macan wiadin bangkal. Samian prabea ipun wantah mawit saking krama pangempon saha punia preti sentana Bendesa Manik Mas wiadin Brahmana Mas sajebag Bali. Upacara pamlaspasan kalih linggih Ida Betara puniki kapuput antuk Ida Pedanda Putra Bajing saking Denpasar. Iki sajeroning napi kajantenan ring pura riki melestarikan duén Ida Betara sané malingga, lelangit sané malingga riki ring ajeng ring pura, mangdané sira antuk sajeroning napi sané sampun kapikangkan kasareng antuk maksan, taler prasidayang matangi rakyat ring Désa Mas niki pada umumnya ring Bali khususnyané tambah ajeg, rahayu. Nah, punika cutet né jagi pacang tunas ring Ida Betara sané malingga riki ring ajeng. Ring pamargin upacara mlaspas puniki, panglingsir Puri Ubud, Jok Raka Kertayasa, katuran galah ngamargiang upacara ngratep petapakan. Sabeh ageng nénten raris ngreredang kayun krama pangempon. Sekjen Preti Sentana Bendesa Manik Mas Pusat, I Nyoman Astina maosang, salami pamargin karya mlaspas sané kalaksanayang sinarengan sareng pamargin pujawali, samian Preti Sentana Bendesa Mas wiadin Brahmana Mas kapriang prasida pedek tangkil ring Pura Buk Jambe. Lan titiang nunas ring semeton titiang, Preti Sentana Bendesa Mas seluruh Bali, ngiring sareng-sareng tangkil ngaturang punia ngajeng ring Ida pinaka catu, jagi muputang minakadi biasane wentene nangun tapakan sakadi mangkin, pibanget tunas titiang majeng ring semeton titiang makasami sane wenten ring sajebag Bali, rerauh pedek tangkil kajeng wenten pujawali nasi mangkin. Dudonan pamargin pujawali wiadin mlaspas petapakan ring Pura Buk Jambe, jagi kasineb ring tanggal 14 Januari warsa 2018. Winata Bal TV.